Azafady Augustine, bonjour toi. Bonjour atsika jiaby, mbalatsara. Atsika io tsiko Gasy. Gasy, za hitanareo io, métis. Fa za tombo a Madagascar, perkatagny. Taratasy vazaha zegny nanagna ndraiky antena fiera fa antena tsy adigny antany naviagna koa. Donc, atsika io tsiko Gasy. Hitanareo pubinakany volaniko hoe atsika Gasy volaniko tagna atsika ndraikindraiky pauvre mentalité. Ialako tsigny ho an'le tsy agnatinay raha rongaronganakaty. Ialako tsigny le tsy agnatin'izegny. Ialako tsigny tagna ialako tsigny. Coucou zandriko, ialako tsigny. Petit déjeuner nakazy io azafady aminareo fa taratarany fô. Okay? Ino ny tiako aviagna am'izegny? Za zo ty zegny, asa zay za iny zegny, magnano asa za. Za zay magnano asa, za andray zegny, magnambara olo asa. Azonareo, magnambara olo asa. Na Madagascar ty, deja anareo miako andraikitry mamona ng'omby fo. Anareo fa misignaly zanakanareo ry avanareo aviarifa zay mamona ng'omby io mitonga sasashe. Anareo fa inviteko, fa tsisy paratanareo agnatin'ny asa igny. Anareo fa mivolagna, zay mamona ng'omby fa aviari na zanakanao raha hinao fa mandeha ry. Andeha angala hena. Asa tsendriky manomboko, tapakilany ng'omby fa tsy hita. Jery tsika Gasy raha zegny. Mifamara anareo. Jery tsika Gasy. Na faty ozy aminareo zay faty. Le raha fantratran'olo. Magnano asa zegny raha vako aby tsy mora. Dépense sur dépense. Anao ny avitegna, hafa ry faty ry raha ianitra akory zegny hoe mbala hidrika amin'igny atsika baka eo. Na faty, na asa, na agnadoso vava zy, na sasafery, na tsy ako agnanino. Na mona ng'omby, anao na miagna ndraikitry le mamona ng'omby regny. Anao fa magnirika ry zanakanao baka io havary mitondra sachet hela asiagna ng'omby. Anareo na miagna ndraikitry jiaby mona ng'omby ry le foary zegny hoe jiaby fa disparu. Na bengy izy na nino. Antsasika ng'omby igny aloha no andisa rasaigna amin'olo handoky io fa disparu. Mentalité Gasy raha zegny. Fa disparu. Izo tsy nianiany. Merci zandriko. Tsy nianiany toetry ty. Tsy nianiany zo ty tsika nahay sahiragna. Normal tsika koa sahiragna ndraikindraiky fa tsika tompo foka mandentika tsika mentalité tsika pauvre. Sagnatriany tsy magnano izy. Io koa ho an'le raha ny handoky. Anareo fa hihinagna io. Fa hihinagna ho za zay anareo fa hihinagna io. Ho an'le olo raha ny handoky. Antsasika kabaka hi fa disparu. Fa disparu. Anao fa magnanty hanigny nakahaligna, ty hanigny nakamare, ty hanigny nakafaka mare. Nefa zy ndraikindraiky faty. Ndraikindraiky zy sy viandra. Africain baka tsary eko loatra hagny zoko tiako. Raha zegny marigny. Antsasika raha loky fa tsy hita vary rekireky tsy mahavoky holo mipody mandoky koa antena tompony hasa vaky hengatra karaha tsy ampivola igny hasantena alors que antena fa nagnano calcul. Io koa ny mpandoky mokary na amin'ny hasa tsana nino fatia zegny hoe nefa hetsika tsara beka na fatia zegny amin'ny hasa karaha regny ry arbahiny tsy maintsy misy fo raha hela andesigny mody olo fa baka mihina voky tsy maintsy misy andesigny mody magnano mokary matety zy tsy hoanigny eo fa tom sachet kila olo mandrasagna. Anareo mandoky mokary igny aty salovagna anareo jiaby fa feno mokary anareo mody ariva an-tragnonareo fa voky mokary la faminareo. Toetry tsika mentalité Gasy jiaby zay. Za tsy manongon'olo jiaby anao koa tsy agnatiny. Aza midriky problème aminakay fa raha zegny raha misy anao koa za tsara nagnano zegny tsara. Fa raha zay raha misy atsika Gasy tegna pauvre mentalité. Zara sotro anao fa olo anao fantratranao raha jiaby sotro ry kapila ry vila vita hasa igny raha nem tolagna misy disparu.
bakoly disparu. Bakoly navantragnonao tongasanao kabaka tsy hainao mazigny chininao. Tokony aterinao baka zigny izy koa fa vita hasa. Anao koa fa nagna superako nitondra nizeky nagnagny. Hafa lera saigna higny. Atera rahan'olo. Alevana rohono olo pagnano hasa tsy masaky magnano aminakazy kapila. Anao vidy kapila tsako firy. Vilagny firy. Vita hasa sotro. Izy koa sotro 50 vidinao. 25 sotro futavela io. 25 fa disparu. Raha volanko am jusqu'à misadro. Raha marigny raha volanko ze marigny ko ze zoko e. Ayo mentalité gasy araiky tsy tiako iny tsy mahafiera za gasy. Tsy mahafiera za gasy. Atsika managna mentalité tegna araiky mandentiky namagna higny. Tsisy fô minamagna baka higny. Tsisy fô minamagna. Mitsinjoninao tompiny fô. Idinia antratranao le hasa higny. Dinia. Anao himbala hagnano hasa koa anao magnaraka dinia antratranao. Hividy la même chose. Anao koa nagnano fatia reva koa bamtong hazo anao mbala mividy sotro mividy zegny hoe raha jiaby disparu. Nazarazara na lameky andokiagna afaka mbotondra ndroromba nitondra lameky koa nody. Kanefa tsika magnano fatia zegny vita tsy maintsy misy varivary amvanio hela ndesigny mody tsy maintsy ambihambindra. Ro mandoky o furaha ifantsasaka nzi tsy hita. Mamona ngombo zaminareo hilany angomby igny mibongosa fa disparu nefa hasa tsendriky mikomasy mandoky holo. Bonjour Anissa. Io mentalité tsika gasy ndraikindraiky atsika tellement malhonnête. Kara holo tikatramo holo lalandava zay fo atsika. Malhonnête. Zegny araiky io mikasiky fagna hasa higny. Anao zio ni invité ko amin'ny anniversaire. Za mivolagna aminao avia roe fo na roe o zaminareo. Azanao anao ni invité ko amin'ny anniversaire. Avia naro aroe amin'ny anniversaire. Fira naro baka koa 10 farany hely. Andesinao zankanao misy telo, andesinao tsokozovy, andesinao tontonao, i camaradinao. Mizeky naro him baka ho. C'est une fête, c'est pas problème. Fa dini amjegny. Déjà est-ce que matragno naka nantany invité ko anao tandretsika fotony olo jiaby ko sambagnano kara higny karako alors que za olo aroe fo uzahiny olo aroe fo zaminaro anao hina baka ko riango vavinao tsy akory namanao ry camaradinao na avy aminao ho jiaby andesinao amin'ny anniversaire anakahy. Coucou ma chérie. Hein? Jiaby andesinao amin'ny anniversaire ko. Ry rayano, ry tsako zegny hoe mizeky anaro higny. Déjà tsy hainao eske raha naka jiaby mahampy anao fa tagnampolo baka zarazara na cadeau tsy azoko aminao. Amin'ny anniversaire ko io, zarazara na cadeau ko tsy azoko aminao. Za ndraiky tsy mangataka cadeau. Tsy direko olo magnataka anniversaire anaka tsy mitondra cadeau, je m'en fous. Fa za vogna andeha hagnano fête. Io koa zatra tsikary. Anao zao ty ni invité ko anao andeha anniversaire, avia drako amin'ny anniversaire ko. Havanareo bako misy 3 olo andesinao. Anao fa tagnampolo. Anao bako fa mitondra olo 10 miaraka aminao baka ko. Azonao zegny. Déjà za tsy hainao eske tandra tsika jiaby o eske seize igny karakory. Hein? Olo jiaby igny havy io. Anao mitondra olo 3, araiky mitondra olo 10, araiky boum. C'est pas grave ça, mais le pire c'est ça. Le pire c'est ça. Toa ka misy raha jiaby misy fa disparu fa agnatin'ny posinao. Fa agnatin'ny posinao anao fa invité ko. Anao bako mitondra namagna ko baka home invitation igny. Anao baka yonje raha naka am frigo jiaby zarazara vidy fety magnano fety baka tsika igny. Boisson fa misy disparu. Alors que tsika ry zay mila magnampody tavanginy lastara, mila mpody. Azonareo zay fa disparu boisson igny fa misy misitraka agnatin'ny poso agny gâteau tsakitsakin-draha fa agnatin'ny sachet joby igny o. Toetry ty fo. I mentalité montrika volanko higny, mentalité montrika higny. Io raha tsy pare amtsika gasy volanko zegny tsy pare. Anao ni invité ko mitondra olo, certes, mais tu ne rentres pas avec les affaires de chez moi.
Mba zara sotro naka agnatin'ny tragno naka mbala vitainao koa wala fitiavako anao ny inviteko anao. Anao mitondra namagna za certes la fête izo tsy magnino. Azonareo zegny. Olera tokony classe anniversaire ko fa olo jiaby miaraka mipetraka manjary tsy tandry tsisy nino manjary fety groupe be ino balbôdy baka ziba ko tsy magnino. C'est la fête. Fa anao mody igny pochenao tsy vide. Anao mody pochenao tsy vide. Nefa antsika io ambiance magnera mpora hoany lera tianao hoana. Marary fonao mahita boisson tsy lany igny. Asa ataotsika whisky io tsy lany igny. Jiaby fa agnatin'ny poche disparu. Alors que zany vidéo ataotsika zay kajo la bière ataotsika asa zegny nividy kajo 10 zael ny la bière. Henareo tsara beky ny tavoangy 10 igny consigné zigny. Izy igny zay tsy maintsy andeha mipody amin'ny lastara. Disparu tavoangy jiaby zabako kajo igny fo misy kajo telo tsisy tavoangy. Kajo roe fo misy tavoangy. Io toetritsika gasy. Toetra raiky tsy tiako mentalité malhonnête, profiteur zegny. Vidi. Akory ataoko za de zany invitenao fitiavako anao. Anao fa mitondra namagna, c'est pas grave. Hein? Mbala za koa handeha hagnefa dépense ny bouteille jiaby igny. Fontona amitsika Madagascar ko ny magnampody tavoangy. Satria disparu. Na iboahany tavoangy jiaby igny tsy hitako. I même coucou ma chérie tiako. Même konareo zegny veranaka maro manky. Veranaka agny ataoko 10 anareo loso igny. Veranaka tavela 25. Sotro manky. Akory ataoko ankatia gaskaraza amin'ny lafin karaha igny. Anagna confiance amin'ny gaskara amin'ny lafin karaha. Tsy atia yalako tsigny. Raha misy a Madagascar raha volanko aminareo zegny. Raha misy a Madagascar. Raha misy hagny. Zara wali sasany. Mbala cyclopousse-ndreo koa gny fandronao. Raha indronao magnefa izy. Zahabaka tsisy bajaji volany bajaji elo diako io. Karaha anao hiny force izy anao fitiavanao izy nagnafaranao izy amin'ny anniversaire. Anao koa gnefa frais de retour nany. Frais de retour nany koa hifenao. Izy koa zara misy tomobile ro navio. Anao koa mbala raha zahay tsisy carburant hely baka andiodiako anao koa magnefa carburant nany. Jery motraka fo jiaby. Io le toetry tsy tiako. Hitanao zany agnano anniversaire c'est pas gratuit. Anniversaire anao koa na invité olo folo a Madagascar volagna fa vola marigny satria surtout fiainagna mahay lafo. Hein? Izy igny tsy raha fanagnam-bola nanaovagna fetin'ny anniversaire fifitiavagna namagna mba ifamorivory. Zaba koa miova sur dépense. Anao lozinao igny faiko frais de retour anao igny loso. Veranaka manky. Sotronaka manky. Tavoangy lastara andeha agnefa zigny zao. Raha jiaby zay sur mes charges après. Io aviatsika ry tsisy fomy namagna. Nefa fitiavagna anaovagna raha jiaby regny efa tokisagna. Anao nampidirigna an-tragno. Toetry ny gasy fo raha volanko aminareo zegny. Maro atsika ry managna jery zegny. Maro. Anao koa fa niinvitena manao an-tragno ary. Tsy olo jiaby ialako tsigny. Ny sasany zarangalarin-dreo fa ro agnatin'ny tragnonao nefa ro namanao tianao agnatin'ny fonao. Anao sincère. Azonareo ty marigny podianako hely mikasiky hasa tio igny. Hitanareo hasa. Anao magnafatra misy la faminao agnatogno hasa. Ray mandreny dadila baka an-tanagna ihany tagna ihany. Raha igny antratranao hasa. Adignako baka zigny. Hasa antratranao. Asa hoe za agnano arbainy mamay ho ataoko. Iry dadilaignao dadinao tsy akory zegny hoe ro havy igny anao hagnefa frais-ndreo aller retour. Ifenao frais-ndreo amin'ny argent de poche koa ro. Io mentalité jiaby. Nefa anao agnano hasa igny antratranao anao zanaka na zafy antratranao zaraiky raha igny anao iorganiser hasa nino asan'ny zanakandreo asan'ny niesindreo. Azonareo raha tiako volagny asan'ny la famille-ndreo. Anao koa agnefa frais-ndreo nda agnatogno hasa igny alors ro fa nataonao invité d'honneur maha la famille zay tsy nariagna ro. Anao koa tsy agnafatra ro. Anao mezandreo tsigny.
Nagnano hasa tsy nagnafotantena ray aman-drenindreo. Oro. Na sira na menaka. Hafa ty me hainao mikoragna. Jiaby, anao zegny io problemantsika ry dadilahy zegny hoe. Iro deja, iro fa tsy organiser hasany la havandro. Anao magnano hasany havandro noho ny fomban-draza, jiaby. Iro hagnatong hasa hiny. Ifenao frère mody koa ro hifenao frère. Anao koa fa hagnano hasa zegny a Madagascar, hagnafatra la famille, ry havagna dadilany, anao koa magnefa frère ro. So anao mandefa tomobily magnano rabendro, igny. Anao tsy hagnafatra ro, anao mezandro tsigny, anao bako hagnafatra ro ifenao frère. Zegny aby raha jiaby misy a Madagascar, tsy mahinakinaka holo, tsy mahay marary fo amin'ny namagna, tsy mandiniky dépense namagna. Raha jiaby ze misy amitsika ry, misy ary. Iro bako zarazara ro mody baka mihasa mbala ifenao koa megna vola hely koa ro kibakibandro hagny. Jiaby zegny aby. Zegny problème a Madagascar. Toizako ndray anniversaire izy iska sira ndraiky menaka Fatima. Raha zegny toetry montraka. Anao magnafatra olo amin'ny anniversaire, anao tiagna raha table ifa kontenao asy ty 20 personnes ho anao hiny. Alors que narobako finalement vous vous retrouvez avec 50 personnes. 50 personnes. Atsika ndraiky baka io ndraiky zatra atsika gasy. Atsika tsy mahay magnano fety amin'ny hanigny hely. Toujours des régiments pour les régiments. Atsika zay koa magnano fety ary. Matetiky zegny fety atao atsika zay atsika magnazatra mandoky be. Io ndraiky atsika misy générosité côté là. Atsika koa magnano fety na atsika 10 foot raha tsy maintsy mandombolombo fa hanigny. Hanigny tsy problème. Fa fety tokony ataonao classe olo jiaby mipetraka vo tsy tandry place baka. Olo jiaby tondra zao invité olo fivadiana ro baka koa ro zanakandrody zanakanao koa fa 2 personnes na anao misy zanaka tu ne peux pas venir avec tes enfants. Certes tsy aiky madiniky hely. Je suis consciente sa tsy siambigny zanakanao hely tsy andeha fotrokanao. Fa andesinao ry camaradinao, ry valahinao jiaby. Ro ira olo haiko trany igny avia fa tsy magnino. Arrête avec ça, arrête. Izy koa fa invité no, voilà certes zanaka madiniky hely malaika tsy azonao ambela amin'olo zay, c'est pas grave. Andesinao valahinao, andesinao ragnoanao, alors que nareo couple fo ny invité ko igny. Fety tokony atsika jiaby miaraka mipetraka igny. Manjary balbojo agnaran'olo jiaby mitsangatsangana fa manjary cocktail izy baka io. Tsy magnino. Anao mody amin'izay feno. Agnaty posiposinao any tsy tianao mahita whisky nakany tsy nany aty izy alandeso koa misy fotoagnany koa anaro afariko io mamako io baka tsy nandeha ty nany anao feky ty baka pariny zegny hoe anao fa mangala raha tavitavela ty zalany zainabo io baka tsy nandeha zainabo anao koa fa anao feky magnano bira anao amin'ny raha tavela anao fa mangala ty lapariny zegny hoe foto tsy navy ty lapariny zegny hoe fontony tsy navy i mentalité montraka ty fo zegny le toetry misy vola koa ty ia kara zegny mamanoa c'est la vérité kara zegny suratako baka raha jiaby ty teo aloha zaha hagnano live ty io koa on va dire ambariko anareo zay ty koa raiky anao zegny tandrignasanareo anao zao namezako responsabilité asa zana ambaranao zadrako hagnano morengy na za hagnano balai anao miako andraikitra anao portier anao miambigna amin'ny varavaragna io fitiavagna nakanagnano zigny za miorganiser raha anao hifa misignaly za portier avia nareo fa nareo mpidiriko fo zegny fomba tsika regny anao déjà anao irako bonjour chérinaka anao déjà na miako responsabilité hainao sabeky fa tsy gratuit za hagnano zigny aminao no ma chérie anao higny fa nirako za portier fa nareo via anao fa za mampidriky eo anao tsy mahinakinaka fa za igny ano baly igny na morengy est-ce que za ou perte ou pas hainao za iorganiser raha zay tsy maintsy asa nagnefa musicien za en exemple asa hoe za igny
nagnefa saligny nagnefa nino za makiny vakivaky loa za dépense nakabe eske za himpody nino manino anao namiako fatokisana aza portio magnanginao jiaby jusqu'aminay exinao midiko gratuit anao tsy mahinakino ka za nanagna confiance aminao alors que anao olo hifeko azonareo zegny izy aminjegny anao igny habaka akagny mihambigny eo za meta olo maro mizeky maro mizeky invité olo nefa nous prévenir pour olo ni invité bah oui mais c'est comme ça exactement comme ça fa karayu jerchika bon tout hiza comme je anonje za meta olo maro atikmane inventaire bakayo vola chibi misi tel polo amin'olo nidika agnatiny baly ao ry angovavinao ry tontonao ry ny exinao jusqu'amin'ny ex tam dadiko ana magnagny bala draguenao jiaby gratuit anao tsy malahelo za ho feky za olo nagnefa saly za ny organisera anao namiako fatokisana varavaragna io mentalité tsika hagny io ity magnamia olo raha gratuit kokoa zela io problème tsika hagny anao ze tsy mandiniky dépense naka feky amzigny tellement io izy koa anao koa fa managna fahefagna ame fahefagna raha anao fa magnano pibinao igny viana arinao tsy andeha baly za ko ny portier eo anao ze tsy seritreritry hoe shanity nagnano izy ty namako sy natao za natao neta nagnano fatokisana vaut mieux même anao volagna aminaka taloha shanio anao vadiko ndraiky anabaviko ataotsika zegny afaka midriky gratuit ro azafady anao na hoe moitié prix fo anao mba zegny ataon'olo fa tsy olo jiaby exinao zegny hoe jusqu'à relation voisinao jiaby ry gratuit midriky ao io problème tsika Madagascar io za hindragny perte baka io perte anao igny tsy mivaky loha karaha manofa baka io nje zarazara asanao igny volaniko aminao anao miako Emilio anao miambigny io zarazara za mivolagna aminao za perte za magnambaranao adrako manafo anamako za ty tsy maefa Emilio aminao fa za tegna perte am soirée ozy aminao olo marobe feny nadignanao olo nampidirinao igny fa anao ozy aminao miako 800 000 fo anao azafady tsika hinao ze viany hola tsika indraiky ho fankaratsy fa mila miagnanao fa milionao contratnao fo tadiavinao igny anao tsy adignanao olo nampidirinao regny atafiry me karaha zegny adignanao anao ze mahainao fo io toetry tsika mentalité pourrity malhonnête tsy mainakinaka namagna za fa magnambaranao za perte nino anao tsika mintsy niaraka ny compte vola tio anao mahita vola jiaby igny asa ze 50 millions io hitanao igny anao mila volanao 1 million azonao fo complet or que adignanao za iny agna location salle agnefa artiste agnefa nino adignanao jiaby igny anao mila volanao fo na olo nampidirinao mandeha folo tao igny adignanao io mentalité ny gasy tsy tiako tsisy fo minamagna mangalangalatra ty falaboritry tsisy rapare io halako ty koa toetry ny gasy araiky tsy tiako igny za zio ty hoan'le mangaty karaha zegny am Madagascar agny ze za koa nandifasa telefone za tiako misy telefone sa ze atsotsika ze ataotsika smartphone un exemple za tsy smartphone fo za origna azy ty hata alifasa fo ze zo mety ampiasaigna anao tsy rabeka anao tsy tia telefone anao tsy ampiasa azy igny mbila edy anao amin'igny volagna alifasa anao fa mandinika andeha handafo zigny azy koa navy aty toko business anao azonao anao mbila fa ze tsy ilaiko shani merci un exemple alifasa ty fo io drokitra raiky jery drokitra tsy tiako igny anao tsy rabeky fa anao tsy ampiasa azy igny anao tsy rabeky fa anao tsy tia azy alifasa ty fo io izy niaraka navy anao fa magnano misy telefone naka zay baka hoavy eo lefako aminao alifasa aminakady sary io anao anaovanao zegny anao amizay fa magnano pub
Ty telefone je koa avy ty ndra tsy tiako fa ty fo azo afitanao am telefone. Ty koa ny ampiasaindreo dady ambanivolo any koa ny fa pare. Efako aminao 50 000 fosy le business ty. Business. Alors que zigny raha tsy miasa aminao. Alefasa ty fo. Raha anaovako zegny. Misy kiraro. Film pointure anao. 38 za ty tsy 38 za fa za 37. Mais alefasa fo iko tsy tandro za io hitako moyen fo. Ahitagna moyen iny mazigny. Andeha lafo. Alefasa ty fo. Lamba mafana uza lamba nakati ato maro koa lamba uza matetiko za io za misy magnary lamba nini malamba lamba mafana uza zuza ko arabe itako zu sasasako lamba lena abu itako karaha tsy tiako zy baka io misy ariako nino magnano karaha zegny. Lamba tsariako ty baka lamba sexy na tong zato zy io na lamba nakambal robe ta Madagascar tambala nagnako fo ato. Alefasa ty fo hainao tsara beky ze zigny ze tsy asa aminao io koa io fomba tsika hagny hainao zy tsy hilainao. Alefasa anao ze fa mieritreritra andafozigny io fo handafozigny misy olo kiraro talon zegny raha tsy tsara na haindreo nandeha amizeny fa asa ty fo ifa mieritreritra andafozigny izy miaraka avy fa mandrorozy izy alafo. C'est que ça raha igny tsy miasa minany izy baka izy nataoko exemple ariako zegny fa misy raha ze za tsy magnary ze fa ny raha tsy miasa tsara beky hainao tsara beky anao bako na lunette ze tsara hitanao olo igny nagnano lunette jusqu'à rehetra 1er janvier jusqu'à 31 décembre anao nandefa lunette aminany misy olo namako atanao zegny marque Jacob jusqu'à nahita tsara beky raha tsy miasa aminany tsara na endraky izy sac banane pareil omboky zo fa na lafo aroiroy halafo. Alors que za igny angatanao izy j'ai le truc ndraikindraiky zay mikoragna karaha amin'ny appel vidéo igny io za ty io za zegny hoe ty me alefako amin'ny anadako any alefasa aminaka mentalité montrika malhonnête io fo ieritretra andafo raha io fo hangalatra raha namagna katrikatra mo namagna io zegny fo za bologna akotondronaka izy koa misy olo magnano jira raiky ty donc izy koa misy 20% de population à Madagascar. Par exemple za zo ty mandeha mividy raha 10 zegny le tompiny la boutique igny hitanao hela aby ialanao io tsao fomba tsapany tompiny la boutique igny volana ampodina aminao bebe ny volana igny fanorahany hitanao hela ialanao io 20% de population donc olo tsy magnano zegny malhonnête ty fo hitanao izy varovarotro hely na épicerie madiniky na mpivarotro mokary avako aby ny loa mokary aby rena ro mpandafo tomantesy igny ro mivarotro raha aminao anao mividy igny ro diso zegny compte magnamianao vola tsy sakinareo magnampody volan'olo igny izy igny tsara hampanjary anao no la ny halatra tsy sakinao zegny magnampody volan'olo igny anao hitanao hela ialanao na ohatra mpivarotro raha amire ialandreo io tsombo tsapandreo fa ro nagnamianao vola nandilitra toetry montrika fo zegny toetry montrika halatra tsisy lerany ty toetry montrika io tsy tiako coucou Stella zegny olo tsy tafo baka satria dalise halatra fo zegny zoke ainy koa raiky ty efa vita raha jiaby ke toetry tsika io tsy pare ry sasany mandeha restaurant pareil izy mandeha aminao igny izy ndraiky je comprends izy koa misy fotoagna amizay raha commandinao tsy laninao tsy magnino c'est ton argent qui achète azonareo zay c'est ton argent qui achète afenjaigny zegny izy koa mizy volanao magnefa zegny anao mety mangataka azy ka mety maizanaro raha ela ro koa tsy raha be plastique anao andesa sandra raha benao ohatra fa misy olo andesa sandra angataha raha hitongasanao zigny
za mi comprendre. Misy holo izy alohany izy invité no. Anao invité izy andeha restaurant fa tsy izy ni invité i tegna nantomby. Izy agnaty sakanano ifa mandiniky sachet andesiny. Fa taony agnaty saka jery zegny anao iala tragno invité n'olo jerinao fa montrika sandra anao niala an-tragnonao. Mari raha volaniko am jerinao fa montrika sandra anao fa préparenao sachetnao. Anao nzay tsisy raha tsy commandinao ho, hainao tsara beky izy tsy laninao. Tsy problème parce que za fa prête ni invité anao, je m'en fous. Na otrino za koa ni invité olo zegny. Za mitondra vola triple. Fontony tsy haiko raha mety surprise tody za milalabe agny avy agny. Foto am restaurant ndraiky fanka karakory nino za ty farany malaky aminaka avy migaka miaraka aminay. Za ty nanta Thaïlande olo tsy haiko karaha zegny nataoko zegny aviako nisy namagna an Thaïlande. Avia zegny hoe anao izy mi-invité igny zegny izy avia drako atsika andira ifa mi réserve sachet. Dikan zegny izy miala tragnonany fa hainy jery lomorognonany fa nandesiny. Comme commandira igny bako izy ty drako andesiko ty drako andesiko ty drako tsy lany zegny hoe ty zao drako tsy ariatsika e. Finoany jiaby agnaty sachet na agnaty sakanany. Sakanany maventy hoe. Tsara saky madiniky hely igny bandolière madiniky igny saka igny fa maventy baka akao. Fa vognony izy itondra zegny. Na izy koa anao mitodiky igny verandrô io ndraiky sotrondrô io fa loso. Anao anjay megnamentra. Megnamentra satria mety hazoazondrô hono table teto nisy couvert karakara zegny nino manky zegny. Anao mentra izy tsy raha misy hentra. Zegny. Zegny raha mbariko anarô. Jereny Gasy. Zaza raha tsy endriky haiko isiana restaurant volonté Madagascar. Tsy haiko fa misy fa tsy endriky haiko satria restaurant volonté fotony amin'igny sachetnao jiaby narô baka mitondra valise feka amizigny. Ho an'le magnano izy. Ande am restaurant volonté, je pense que valise feka andesinarô amin'igny. Fontony sachet joby baka tsy tandra agnaty saka hely fotony hitanao le ria kokohonany jiaby igny agnaty valise ozy feno narô départ. Zegny. Halatralitra montrika ty zero. Halatralitra ty. Io raha farany tsy tiako halatralitra ty. Zero. Io jerotsika montrika io. Mba maheza magnajategna. Hajaty fitondrantegnanao fa zo anao koa fa natondragna hary. Ke tsy ikomandira hijaly zegny. Mivavaha mba hiadagna fa tsy halahalitra madiniky ande mpiadagna anao. Ia. Mifody restaurant. Fahity. Ty koa raiky. Anao zio na miako andraikitra anao ndi asa tragnonaka zegny. Anao zay na miako andraikitry. Halitra. Coucou Robert. Ndi asa tragno zegny. Si manakala saky telo fa disparu. Anao magnano business igny zegny rehetra marandray, za higna ambariko anao fa mamantrentreka amy dépense andeha asa tragno igny nino? Kara zegny. Vandy baka ngiagna lefa, vandy zegny. Fa hizy edy volagninao Fatima. Vandy zegny ngiagna amy lefa. Za nzay fa namianao ndraiky za asa tragno deja za tsy pagnarivo hitanao za mantrentreka mihasa. Hanao amizegny laninao business si manaka. Ndraiky misy zarazara fasigna foamboaritsika higny. Fasigna asa vidiana lasaky si mandimy sanietsika ty amboaritaotsika zegny oes ty oatsika ohatra zegny. Lasaky si maro efa disparu telo fo tavela io. Telo fo. Dinisanao fasigna amizay zy baka io fasigna tsy ata manjary. Io toetry montrika. Tsy lany halahalitra. Anarô misy ny mahazo asa tsara. On va dire ampiasaigna am kolasy, ampiasaigna am nino. Pétrole, utsak gazoaly. Business ny gazoaly. Za tsy mavandy aminarô fa. Za mbala ta Madagascar. Tanfaha. No pyramide. Tsy mety vantagna ro tontonaka. Za magnambara anarô. Navinisy. Fagnamboarany azonarô hono kolasy fagnamboarany marque Ravalomana tsy ako ni lalabe ny Tananarivo jusqu'à Ambanja igny.
Tsy koa saziska tadigo saziska tambanja tsy azokono. Business ni gasoil tamin'igny. Business ni gasoil. Hakory mataotsika ty hovantagna. Business. Azo asa amin'ny hoe. Irô koa rô tsendriky tafidy keo e. Irô fa mandroroza amizay hoe gasoil nino magnamia toky. Irô fa mandroro hiby gasoil. Na rô tsendriky agnatin'ny poste yo. Ijery montrika aloha anao idrika agnatin'ny poste igny zay montrika mentalité. Akory mataotsika ty baka io andray mba tokisan'olo. Atsika montrika mentalité o za zay ho an'le magnano izy. Malhonnête tsy mitsinjo ny amare. Izy koa zany invitenao amin'ny anniversaire anakahigny. Pody anjay baka tsika zio. Anao ni inviteko za mi-invitenarô fivadianarô baka tao nandeha 10. Magnaraka deja za fa tsy invitenao foto anao losigny veranaka misy manky tavoangy lastara tokony ampodiko igny pody magnefa vola koa za disparir tavoangy. Mba oui, io le mentalité tsika a Madagascar mandreraka zao. Hempaka zao a mentalité ty, hempaka. Bonjour Flo. Hempaka zaho. Tegna mari. Hanao mi-invité holo ro havy baka koa feno mba ziska ndraiky gasoilindrô modiko anao mpagnifendrô na bajajindrô mody anao mpagnifendrô. Irô baka yo misy na hoe casquette nao miantogna rendesindrô zy baka fa trampodindrô eky. Casquette nao nahantogna no arizy fa trampodindrô kone. Atondro amloandrô rô loso. Kara hoe no igny gentil loatra bujibujihoendrô. Zegny le toetritsika gasy tsy pare. Arehanarô rehetra amin'ny voalohany lavy ty ho an'le vonavy tafara fa vous allez bien comprendre comment atsika Madagascar ho an'le magnano izy. Managna mentalité vraiment malhonnête. Iro havy antragnonao nzay kara tonty jody isakina igny baka tsy nandeha ty nana ty boisson ty andesiko amin'ny tantine iro fa mizarazara zigny whisky tavela hely ty zala andesiko za ma tsy magneva whisky tavela hely io igny anao fa ni-invité gratuit zarazara za tsy mahazo cadeau d'anniversaire c'est pas grave on s'en fout cadeau tsy mijery tsy solo mijery cadeau zay fa ravoravo atsika igny izy baka io raha jiaby fa nandesinao fotony ndraikindraiky izy fa tsy lionao tsy tantantely mahatonga asako ty hoe ho anarô hempaka zao hempaka la famille ndeha farinao andeha agnatogna hasa ifenao coffre-ndrô le retour olo rahinao angalandraikitra mona agnomby amy hasa hilany agnomby igny hasa tsendriky olo tsendriky commence mandoky le nagnomby fa manjofo ro miala tragnondrô alfasariedy agnaran'ny zanakandrô ataotsika zegny Shamsi alfasariedy Shamsi bako fa zay koa mamono agnomby io hoizy vadiny ao Shamsi havy ndraiky sachet hely aro zarazara hena igny amindrô mpandoky io antsasaka hena fa tsy hita garadobo fa tsisy hita tsisy raha hita hena agnomby igny zay izy velogno fa tsisy raha agnatiny kibony agnomby igny raha jiaby fa tsy io tiako eky zegny any tontonakay olo jiaby igny voilà tsy voampihinanao zarazara raha asa igny tsendriky vita io mihina zahavagna ny mpandoky fa tsisy hany fontony maro baka olo azonarô ro silamo aby io ro zegny hoe ro lehilahy mihinagna voalohany avy magnangy io tsy voky mipody mandoky koa ze hary hena ro tsirabeky hary bahiny zegny nanino tsy maintsy misy fo mokary hely amy sachet ndesy na ro mpandoky mokary fo antsasaka mokary igny fa nasy fariny siramamy fa mindrô hagny nefa tsy dininao olo ty nagnano hasa sy ty havako olo haiko izy ty na olo anaovanay hasa ty teo namako tamin'izy mbala velogno ohatra andraha raha jiaby za tsy mivolagna raha zegny antratranaka raha jiaby koragniko aminarô zegny fa raha misy raha jiaby volaniko aminarô zegny olo rahinao izy mandeha magnano raha inao mezanao fahefagna miambigny entraîne balle na morengy organisenao olo telopolo midriky agnatin'ny balo gratuit areriky jusqu'à voisin nany gratuit adignana anao nagna location saly nagna efa artiste anao raha jiaby zegny oui lera anao angatahandrô tsy magnano injay koa rô anao koa mezandrô tsigny koa
Kezera avako aby fa mentalité gasy za sosotro za matsaro zo za mahinihiny. Voleza voleza mivoleza tsika revako aby fa toetritsika io tsy mahavy atsika lavitry. Atsika koa nataondragnahary maskiny mivavaha mba ho mpagnarivo débrouille-toi. Débrouille-toi. Iza ambarako zegny. Mitsikitsefa fa tsy andeha hangalangalatra nino io ka mampapori fiainagnanao vola hazonao hany na toka hazonao niany na raha angalarinao baka agnatin'ny tragnonakany hely na nino na mokara angalarinao mihasa na hilany agnomby hely igaradobiny agnomby heny tsy hasanao hely fa anao nikahigna megna fahefagna jiaby iny tsy ampavantagnanao zegny. Izy igny c'est du passage lany agnomby anao fa varimaiky koa ho satria andragnahary mamangy kibefo. Mamangy kibefo izy. Iza ambarako zegny. Koa fa namezana niinviten'olo mihasa, nao na tsisy cadeau on s'en fout. Vitsy olo mitomagny cadeau zay izy koa niinvite anao amin'ny anniversaire zegny. Zay tsisy dikany fa maheza magnaja fetin'olo. Za igny niinvite olo 20. Table anakahy spécial 20 personnes, tokony raha classe am table. Abaka koa olo manjary 50 personnes. Voatery baka akisaka amriba rifeky i table iny manjary cocktail zay manjary balboatsy fa tsy nanjary anniversaire classe satria tsika tsy tandreo. Zanjay zay voilà, za tsy afaka andendroaka olo io fa raha naka jiaby tavy andesinareo juska sotronaka manky raha karaha regny raha tsy tsara. Magnovoa. Magnovoa je vous aime fa petit déjeuner naka jeudi azony fitiavam-bolagna fa bisous je vous aime bon week-end jiaby.